Evet arkadaşlar, köpeklerde çiğ beslenme. Kasaptan aldığımız taşlık tavuk ciğeri ve bedavaya alınan kemik ve et parçaları. Gördüğünüz gibi kemik ama etleri de var. Bunları ücretsiz temin ettik. Roxy yat. Aferin. Şşş, yat. Bekle. Şşş. Bekle. Gel. İlk olarak kemiklere gitti. Tabii ciğeri yerken ben şiş dedim. O yüzden biraz ciğeri arka plana atmış olabilir. Aksın bundan başla. Kuru mamalara 200 lira, 250 lira, 300 lira vermenize gerek yok. Evcillerinizi çiğ etle besleyin. Zararlı maddelerden kaçının. Bakın nasıl iştahlı yiyor. Aferin kızım. Götür. Ciğerler gitti. Tabii kemiği fazla kaçırırsanız kabız da yapar. Ben göstermelik olarak koydum kemiği ama biraz fazla koydum. Hiç şüphe yok. Aksın bunları. Neyse kamerayı kapatıyorum. Upload etme sorun olacak.